ase county ya Nyamira. Egikure tindi ni gokerugo cha samenye be county ya Nyamira ne bali bagendrete go ikerania mangana yoko ni ebinyegwa anasinyombo cyoko egokya gosechiba ase county yo omonyakero bweke mbegiryo kurwania marwa ase county ya Nyamira kemekana na kada ase ryetabono Charles Nyako ni gate runa bali bakonia marwa ase mewagane chombo cyoko goke batabwati lesesa mbachiko imokere getambo kerege tindi boygo ni garo kurogo tindi ase bali geta abana be school bana gokoremere masinyombo cyoko egokya kolengana na Charles Nyako yoro omunyakirobo ase kyombekiria gyokurwania mariogo gyogo tinda na kada se county ya Nyamira negate birebuna bonsi memekurege tambokero na kurogo kura onde bonsi ura muri kumwana bwe skuru so lense myaka 15 taso kole nyomba yoko egokya nemokurege tambokero na kuburwa libagendete ko nyamaro ya century tanchere abane kina babwati ya machiko century ebwendrete na bonigate birebuna mbabwatirana nabo bisabande kura chinse mo chinde ariko nyara ko ne kuna maryo ga tanchere nabego ne binyogo bitanchere mbiri konigwa anena se county yo ya Nyamira. Injasa Maria Charles Nyako igonte nete county ya Nyamira service yo kurwania maryo gotindi amana amarwa. Ngano butukibwaito twatemire twaitire kirensemo na kire sub county ye county ya Nyamira tokuriye rigoro ya mangana wines and spirits nispa. Twanyoringa abantu abange tibari kubwati amachikari abekre na Alcoholic Control Act. We told them bagenda se lika boat bagende banyora marube bapurae banyora chilesis kiro mutawatiri chiko otwatiri chiko no onye turi kubwatia abantu muri bagwete mwangu ya magabanyo lesis tari boronge when we get you ige resi yako ba cancel ibiasa de ibyo kubwati stock ibigosie rijike rikane tenga mwana moke tari kuri kupa mwana moke tari ko ende pa awoniri wa marwa mono ngora aliko mwana moke pa ase binywe byo gotindia chuno okunoza ryo bugima bwa abana nonde mwensi otemete gokora boigo from now tutarawikera abana bo barusi orro abana bo tiga bagende chinsobo otherwise bagende chiskura bande bande chikosi